Kelele ya wale wote ambao wamekuja kuonyesha talanta. Makofi kwao. Murega. Kwa ana atia. Nemokire. Kunyiterera iheo. Lolo nene limitoro na iheo ihanogu. Nagai amatu. Nege kologitu. Netireke. Ni ore weciria ko gutikoragwo nyimbo. Ni ndeciria. Gutire rwimbo. No matangatho radio-ini. No matangatho maiku muturi wa muiro. Ni mukumenyithio gikukia, ni mukumenyithio gikukia. Kuma rucine nginya hwaini na mbere guerere. Ni mukumenyithio gikukia, ni mukumenyithio gikukia. Njoroge wa ngurwe arahirwo ni ng'ombe agikama. Thutha kumekunya inondoke hinya takumenya. Iheo. Niĩ kone ndare na mũndũ wa kũnyitĩrĩra kĩheo Steve. Baba ũngĩrĩ kũraihu. Niĩ haha ndĩtiho ikĩrĩ. Ũngĩrĩ haraihu. Niĩ ngĩinaga machu. Mũkũrinũ mwana wĩin. Niĩ ngĩinaga machu. Eneo kũrĩ rwĩmbo rwakwa mũhũthagĩra kanitha-inĩ. Nĩ niĩ ndainire rwĩmbo rũu. Ngĩandĩka ngĩthiĩ studio ngĩrekondi. Nĩruo rũhũthĩkaga makanitha-inĩ maingĩ andũ makĩhonoka. Kana andũ matiũĩ nĩ niĩ ndainĩte rwĩmbo rũu. Yes. Wathani agocwo. Hallelujah. Rwĩmbo rũu ngĩthiĩ ngĩandĩka ngĩthiĩ ngĩrekondi. Yes. Wĩra mwega ta rwĩmbo. Nĩmũkwenda kũraigua. Rwĩmbo kũrinũ. Njĩtata Mũsanii ndĩmaringithĩrie rwĩmbo. DJ, haya, rwĩmbo rũrũ tũkũina na inyuĩ. DJ ona ndũgathake. Rũrũ arenda mũndũ ũtarũĩ. Yes. Mũnyinithie. Njĩtata Msanii mkubwa. Na Njĩtata Msanii mkubwa. Msanii mzito. Msanii mkubwa. Wewe do public demand in a private location. I want to invite one of the biggest artists from South Africa. Amefanya kazi na ameingia Kenya siku ya leo. Na ndani ya Royal Stadium in the White Tavern. Without any further ado, happy Sango. Nuri the American. Karamo. Mwana agocwo. Mwana asifiwe. Ngoja nije. Aya nĩ moe rwĩmbo rũu gũtirĩ mũndũ ũtarũĩ. Ndĩrenda mũnyinithie. Rwĩmbo rwakwa nĩ gwa chorus igĩrĩ andũ a Ngai na ibungo ithatũ. Ngwenda tũine na inyuĩ. DJ ndũgathake. Twende kazi. Kĩbungo gĩa gatatũ rĩu. Hĩndĩ ĩrĩa mũhoragia redio ĩkirĩte nĩ niĩ ngoragwo hau kĩina. Wacha tukapema mato. Unakuwa ni mwega? Una brother hapo haha. My brother. Chobro wewe ndio hapo na kwa hapa. Ona gari ni yao keke. Kuna agote. Rapa kuna fredi hapo. Rabiti si hapo hau. Kuna fredi hapo. Ndio. Dauma voloriere kwa ndo Ngai. Muritai hado hena. Dauma ko. Kosovo ne baraveli. Jamaica nayo. Ko. Apo. Yevolai. Nyere. Sawa, rapa kumani no daya. Okay, sawa. Rabiti si hapo. Mwana ni hana kwa moda hia kwa talent sasa. Msanii mkubwa. Yes. Na ndio moja galeria sawa? Yes. Msanii mkubwa moja galeria pia na hela akinya. Na siku ya leo kabla tuichezesha katuturo na wale ambao wanakuja siku ya leo. Kuna wetu mmoja ambao ametoka North America na talanta ya juu sana. Anawafanyia rap bila kuacha. Unajua sana hadi. Wapi Karembo Johnson wa from America yeye.
tutiranyita haha no kinyonyite haha ko ni kulapula wako na mwe na risho wako na mwe sasa tunabele na kulokela mwe Karebo hena jeshi haha Karebo hehe ndio wagera hia okaremo asogera ya mwanano. Yes, kama makwenda chance yako ina. Karebo hali harado hii maana this studio na kwaga ko hiti boro tiko manisha gaida la kuona niko ko hareria la ko hareria rire wakinya hamashate ari ona gabufare hiri arakinya kwa omera hawa ina hanini Ngai ara kuona kugerera kamera ici kinya wathamini na andu ayothe sawa. Yes. Koguo Karebo oria wajire maheite gacana ida kaigire igire matigakirie 2 minutes alafu kuri andu ake makwenda kuina na matiko yandikithitie. Yes. Ona ne maguka haha ona kondu kuinete ona kondu yandikithitie uko join naya na aria maratwirorera online. Yes. Ni ndo wewe uratwirorera online sasa si who is online. Yes. Tuthie na mbere tukae kuhutia mutambo tuikare hau turi tose atigetie ona ikashigana na ona oke nigetha tuambiririe officially the talent search. Usiende mahali kama unatazama kwenye mitandao ama ukiwa nyumbani or wherever you are, kaa hapo tuko na wewe hadi tamati. Onani amari diaspora hello jambo watu wa diaspora hello jambo hapa fanya hivi tag a friend. Yes. Tag a friend akorora atwirorera online tuitanie tag a friend waite wacha tukue wengi hata kwenye mtandao. Jose akiingira anakuja kutuambia makubwa plus makuu apata kushikana ofana gariyo ne rapa Mokorino na Karembo alongside Steve Kireni. Hizi chances tunapatiana kwa mwokeleo ya kuja na tumia wale mani ngoja Steve DJ Kaisi tole date lele. Let me explain to them. Hatuna kwenda tubia. Rwepono uwainire re. Newe waro inire. Oriano wahanaga rutathie studio re. Niguo tunarwenda. Abotigane na DJ Jex. DJ Jex.